Okay, Freunde, habe die Ehre. Es geht munter weiter bei State of Decay. Un heit werren mer e bissel Kette geben, damit mer vorwärts kemmen. Ich mein, zuletzt hammer ziemlich rumgedrödelt. Ja, pass auf, mei Auto brennt, praktisch. So, wen hammer da hinten? War der Pfarrer, oder? Kann des sei? Der Pastor William. Un wir haben wieder mal ein Moralproblem. Scheiß drauf. Pass auf, was spricht denn? Ja, kemmer mir was ausbauen? Wie schaut denn aus? Wobei, ich glaub, wir wollten umziehen. Un mittlerweile weiß ich, wie's geht. Im Grund ist's ganz einfach. Ja, pass auf, was spricht die Ausrüstung? Kaliber 44. Ja, pass auf, Nahrung. Täglich minus 10. Oh Gott. Die fressen mir die Haar vom Kopf. Ich brauch allerdings, wart einmal. Wo du nicht? Etwas Munition. Ja gut, nimm mit. Brauchen mer schon. Aber die ganzen Aspirin, die brauchen mer nicht. Jetzt kennt ich mer doch, wart einmal. Einen mitnehmen. What's up? Plaudern, nein. See you around. Should we? Nah. Let her cool down. Neue Wohnmöglichkeit. She'll come around eventually. Wo mer? Happy to help. Cool. Let's head down towards Marshall. I think I know a place that might suit us. Or we can just drive around for a while and see what we see. Your call. Ja, Mann, Quatsch nicht. Wir suchen uns eine neue Behausung. Un da fahren mer. Wo möcht ich denn da hin? Dummi. Oh Gott. Eine weite Reise. Wo nehmen mer da? Nehmen die heiße Kisten. Un da fahren mer am besten. Ja gut. Da hinten rundum. An dem ganzen Zombie-Gesindel vorbei. Durch die Horde. Got a little on you. Da die nächste Horde. What do you think? Maybe. Da drin, oder vergessen. Ja, ich schätz mal, Abkürzung is nicht drin. Da stehen se rum, schön die Trümper. Scheiße. Houston, wir haben ein Problem. Da, mein Auto. Ja, was? Diese Sau. Okay, Mona. Ein Fahrzeug hab ich nimmer. Scheiße. Aber da war noch mal Glück. Das Glück im Unglück. Wobei, da lauern schon. Das is unter die Gesindel. Better get ready. Ja, Mann. Bist bereit, oder wie? Auf geht's. Das. Eine Knüpplerei zur guten Verdauung. Mit der Kistn geht's eh e bissel schneller. Könnt ma moane. Pass uff, do war e Farmhaus. Mit die abreimen? Nik, oder? Jetzt emol nik. Mir haben gesagt, dass ma vorwärts gehen müssen. Des heißt, kani Trödlerei mehr. So, what was that with you and Lily? It's a long story. Not much on the radio to fill the time. Good point. Our mom died when I was 13. Lily was 9. I'm sorry. Yeah. Anyways, not long after that was when Lily was diagnosed. Our dad, he was kind of a wreck. I had to pick up a lot of that slack. Jacob, I need you to be a man. Help take care of your sister. You know what I mean? It was a lot for a kid to live up to. I didn't handle it well. And as soon as I turned 18, I told my dad that I was moving to Danforth and I was going to college. What happened? Man. Man, he blew up. We had a huge fight. Didn't talk for years after that. I finally got back in touch with him just a couple of months ago, actually. And this is my first visit home. Anyway, I don't think Lily's quite forgiven me yet. Mein Gott. Der Jacob und seine Storys. Pass uff. Meine potenzielle Basis. Die do vorn. Well, what do you think? Check this place out. It's got a big yard, a privacy wall that we could fortify pretty easily, and check out that tree fort. We could turn that into a watchtower easy. You seem pretty excited about this place. Yeah, well, yeah, when I was a kid, my best friend Sally, she lived in this house. And I was so jealous. I always wanted to live here. Well then, let's take a look inside. Jesus! Ja, wer is des do? Can't see. Help me. Erschieß den Kranken. Oh Gott, was is mache? What the hell was that? Ja gut, ich weiß nicht. Ja, was? Don't know. That didn't look like any disease I've ever seen. You? Nah. Maybe we ought to go, huh? Verlasse das Gebiet, wart einmal. Den Krempel nemm ich mit. Braucht der nimmer. Ja, pass auf. Savini-Anwesen. Erforderlich acht Personen und 30 Stück Material. Haben wir das? Hepper, gell? Aber, wenn ich mich recht erinnere, dann is da vorn eine Basis. Warte mal. Wirf das hinten rein. Jacob, einsteigen. Sag einmal, von dir gehabt. War ein gepflegter Abflug. So, wie schaut denn do aus? Well, that's a few options at least. There might be more out there if you look around. I'll think about it. Sure. Big decision, I get it. Just remember, tree fort. Baumhaus. Ja, pass auf. Wie schaut da drinnen aus? Das wird relativ groß, gell? Allerdings hat er ein bisschen mehr zum Verteidigen. Pass auf, erforderlich. 12 Personen. Scheiße. Ja, des is grad die Frage. Möcht ich do eina? Oder do drüben? Wobei, des is manchmal e bissel schwieriger zum Verteidigen, oder? Wenn's so groß is. Pass auf, ich sag mal, mir nemmen des do hinten. Des muss langen. Do hammer zumindest e Baumhaus, seht des? Pass auf, festhalten, mir ziehen um. Pass auf, Ruf nach Plünderern. Die Heimatbasis verlegen. Bauberatung, die brauch ich net. Let's set up camp here. Pretty big step. Sure you want to go through with this? It's time for a change of scenery. Ja, Lilly, net diskutieren. Umziehen. Okay. I think I'm ready to head home now. Catch you later. Ja, pass auf. Wie schaut's denn aus? Shit, man. At this rate, it's only gonna be a matter of days before the zombies swarm in here and kill us all. Scheiße. Muss den ganzen Kram wieder bauen, Joey. We don't get some more food soon, we're gonna start having riots. Pass auf, Schlafplatz. Brauchen mer. Eine Bibliothek is aa net verkehrt. Wobei. Ja, die Brotzeit. Do gönne mer noch einen Garten. Drinnen. Sagt dann do. Draußen. Werkstatt, weg des. Dann werden mer allerdings keine Dinger mehr haben, oder? Kein Material mehr, schön. Pass auf, wie schaut's denn aus, was steht noch? Wobei, des Schlafzimmer is fertig, aber acht Betten, gell? Für 13 Leit. Was sagt dann? Missionen? Pass auf, Mission sagt er keine. Dann mal e bissel auskundschaften. How's it going? I'm almost there. Pass auf, Aussichtspunkt hinter mir. Zombies, Autobahn. Hier. Ein Freund in Not. Scheiße, do drüben. Na gut, hilft nix. I'll check this out next. Do muss ich aa ni. Copy that. Der Freund in Not. Des heißt, ich muss außen rundum fahren. Also mal her, dieses Gesindel do. Oben do. Wo soll denn der sei? Do hinten. Ein Vermisster, do is er. Anybody in here? Moment. Voll schön austeilen. Damit sie's kapieren. So, der Bauer Hans, der schlagen. Ja, pass auf, da is meine gesuchte Person, gell? Das Rindviech, das schlag ich auch noch. Bevor sie sich vermehrt. Du, gell, bleib liegen. Wer? Ach so. Her mit die Probleme. Hammer gleich. So, da hätt mer etwas Material, dad ich sagen. Etwas. I'll run this home. Roger that. We'll be waiting. Ja, er mag behaupten, sie rücken mal auf die Pelle, ja? Die Burm. I need a breather. Gottes Willen, Joey. So, wie schaut's denn aus? Pass auf, Molotow hab ich nix. Scheiße. Ich Depp hab nix mitgenommen. Aber, Mann, ich krieg immer Probleme. Weil da war eine Horde, schau. Sei fix, du Rindviech. Anybody in here? Pass auf. Ich wollt grad die Ressourcen abräumen. Und die wollt ich auch noch mitnehmen. Pass auf, Munition kommt genau richtig. Pass auf, ein Kreischer. Thanks. Let's get moving. Okay. I think I'm ready to head home now. Pass auf, eskortieren. Gleich. Bevor wir eskortieren, da was passieren. Ja gut, nix mehr da. Baby, Obi. Fahren wir zurück. Bevor sie uns noch zusammenfressen.